Bang. Kita pamit. Duh, Mas, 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 Mbak Munara. Mau mandi, tolong sabun satu aja. Ayo, Enggak. Udah tutup. Percuma. Enggak boleh. Lu belanja di depan aja sono. Alah, wong tinggal buka. Enggak, tinggal buka juga emang kagak boleh. Mbak Munara sudah mandi. Udah nih memang lu. Ayo. Ngapain? Ya malu udah mandi aku bingung. Ah, enggak. Gua mau pergi. Ayo, Bang. Orang kata gua mau pergi. Sono belanja sono, no, no. Aduh. Kalau gitu gua pulang dulu ya. Besok gua ngikut jemput si Dul. Eh, saya ngikut ngapa? Ah, Emang nggak boleh kalau gua pergi sama dia? ya maaf nih ya, bukan saya ngatur. Mendingan Babe di rumah aja. Soalnya bukan apa-apa, Sarah mobilnya kecil. Biar Babe nungguin Lela di rumah. Nggak ada. Gue kan ikut jemput si Dul. Ya, engkau lagi norak banget kayak orang pulang haji nyebut semua. Udah dah, kalau pada berangkat semua dah. Biar saya di rumah. Ntar ngangkat koper siapa? Udah, toh tenang, tenang. Gak usah ribut. Apa sekarang begini aja? Tak sewain mobil, ya. Katanya Mas Karyo besok nggak bisa ikut jemput. Iya sih. Soalnya aku besok siang itu mau janji sama orang bank. Ya mau ngapain nyewa mobil? Belum. Lah ya barangkali semuanya pada ngikut, mau jemput, ya toh? Iya be, biar si Atun aja deh sama si Mandra yang jemput si Dul. Babe sama Aye nungguin rumah ya. Ya dah kalau gitu gua ngalah. Gua pulang dulu ya. Ya. Cuman kalau si Rasi datang besok, gua jawab lu gimana? Ya ampun, Rasid lagi urusannya. Ini si Dul bagaimana pulangnya? Gitu. Iya be. Urusan Nah, ya, orang lain gua pulang dulu. dulu. Ya, gua pulang dulu ya. Assalamualaikum. Salam. Oh, ya, selamat juga. Ya. Ah. Hati-hati be. Udah ngerti ya. Banyak. Mbak Sarah, saya permisi dulu mau mandi. Oh iya mas. Iya deh, Mas. Ya Mas. Ya. Assalamualaikum. Salam. Sarah juga pamit ya, Bu. Ya, ampun semua ayo pada pulang. Pulang semua. Besok kesini lagi. Iya deh. Ya, Bu ya. Terima kasih ya Neng ya. Ya, sama. Ya, tadi Sarah. Ya, dia datang kemari. Dra, tutup warung sekalian ya Dra. Ya. Yuk, beres-beres yuk. Roh, dari mana? Dari tempat kerjaan, Sar. Balik dulu ya. Iya. Dapat salam dari Jenab. Ketemu di mana? Tadi ketemu di jalan, Terus kabarnya gimana? baik. Cuma tadi dia kelihatannya pucet banget, Sar. Sakit ya? Kayaknya sih iya kali. Bukan main dah. Ngobrol uplek banget, gua kayak asbak dianggurin. Sorry deh Bang Mandra. Enggak apa-apa. Yaudah deh, pulang dulu ya. Iya, kelamaan ganggu lagi juga. Eh ya Bang Mandra, besok Sarah datang agak pagian ya. Mm-mm. Nggak takut macet, ntar telat lagi ke airportnya. Bukan main pengen ketemu dulu, udah ngebet. Emang besok Bang Dul pulang ya, Sar? Iya. Kamu besok mau ikut jemput, Roh? Ya, saya besok kerja siang, Sar. Ya udah deh, kalau gitu aku balik ya. Iya, Sar. Dah. Ya, mundur, hati-hati. Iya. Iya. Tuh. Tuh. Gua nutup warung dulu ya. Iya, Bang. Emang besok Bang Dul nyampe jam berapa sih, Bang? Kalau nggak salah dengar jam 12 siang apa? Ya, besok kalau pulang kerja ya sempet saya kesini deh, Bang. Ya boleh lu kemari, siapa tahu si Dul bawa oleh-oleh lu kebagian. Abang. Awas dulu. Gua mau tutup. Habis dari sini lu mau kemana? Mau pulang. Ya, kita jalan yuk. Jalan kemana? Kemana kayak di rumah mulu gua sumpek. Ya, tapi ya mesti pamit babe dulu, Bang. Ya, ntar gua anterin dah, sekalian pamit sama babe lu. Ya, Iya deh, Bang. kita pamit. Mas, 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 Mbak Munara. Mau mandi, tolong sabun satu aja. Ayo, diam Enggak. Udah tutup, percuma. Enggak boleh. Lu belanja di depan aja sono. Alah, wong tinggal buka. Enggak, tinggal buka juga emang kagak boleh. Mbak Munaroh sudah mandi. Udah nih memang lu. Ayo. Ngapain? Ya malu udah mandi aku bingung. Ah, enggak. Gua mau pergi. Ayo, Orang kata gua mau pergi. Sono belanja sono, no, no. Aduh. Mas, aku mau mandi. Kok bledek kok? Lah, aku beli di mana? Pok! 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 Ah, jangan teriak-teriak gitu dong. Enggak apa-apa. Teh. Ini Munaroh mau pulang dulu. Pamit kok. Iya. Salam ya Mbak Belu. Motor saya pakai ya? Mbak, jangan dipakai motor si Dul. Besok kalau dia pulang rusak gimana? Tenang aja saya dandanin. Ah. Pok, besok Bang Dul pulang ya? Iya, rencananya sih gitu. Wah, Mpok seneng dong. Iya, udah kangen. Awas. Minggir. Hati-hati ya, Ja. Iya, tenang aja kok. Tuh, Pak, belum cium tangan saya. Maafin kok ya. Iya. Oh, ada duit lah buat nambahin bensin ntar. Ah, lu duit mulu. Daripada dia mogok di mana-mana kan nyusahin semua mau. Mau oleh-oleh apa tuh? Ntar. Pulangnya ntar jangan malam-malam. Tenang aja, ada oleh-oleh. Kurang kok oleh-oleh. Di bensin. Udah deh, cepetan deh. Ayo, ayo. Ntar kemalaman deh. Pulang, Pok. Ya, Pegangan ya. jangan ngebut. Kagak. Ngebut dari mana sih? Katanya kamu sakit ya? Kata siapa? Katanya Munaroh. Tadi kita ketemu di rumahnya Bang Dul. Kamu sakit apa, Nap? Enggak sakit apa-apa. Masuk dulu deh, Sar. Iya. Bentar ya. Kok sepi amat, Pak? Ibu mana? Lagi pergi. Kamu mau minum apa? Nggak usah deh, makasih. Lagian tadi juga habis minum dari rumahnya Dul. Oh iya, rumah kamu enak ya, Nat? Kayaknya kamu udah pernah kesini deh. Waktu itu kan belum sampai dalam. Iya, Nap. Aku mau kasih tahu. Besok Dul pulang. Oh ya? Iya. Besok kita semua pada mau jemput. Kamu ikut jemput nggak? Kalau kamu mau, besok kita barengan aja yuk. Nggak usah, Sar. Besok aku nggak bisa. Ada ujian. Lagi pula rasanya Bang Dul lebih mengharapkan kamu yang jemput. Bukan aku. Nah, aku tuh nggak ada niat apa-apa sama kamu. Aku tuh cuma pengen kita terus jadi sahabat. Kamu mau kan? Kenapa kamu harus minta? Tanpa kamu minta, aku tetap merasa jadi sahabat kamu. Kalau sudah nggak ada lagi yang mau dibicarain, aku mau belajar. Ya udah deh, Nap. Kalau gitu saya pulang dulu ya. Sore, Bu. Sore. Mau pamit dulu ya, Bu. Oh iya. Mari. Mari. Nap. Kasih, Sar. Ya. Mau ngapain Nap dia kesini? Main. Main-main. Gue heran, Nap. Masih aja lu bergaul sama dia. Kan lu tahu dia bakal bininya si Dul. Masih aja berteman sama dia. Ya berteman aja kan nggak apa-apa. Nggak apa-apa. Pokoknya gue nggak mau lagi lihat lu bergaul sama dia orang. Minum dulu, Bang. Hei, iya. Lagian kayak tetamu aja gue pakai dikasih air. Ya, cuma air doang. Minum deh. Makasih ya. Ngomong-ngomong, babi lu kapan pulang ya? Biasanya sih gini hari udah pulang, Bang. Tunggu bentar lagi deh, ntar juga pulang. Iya. Lu mau kan kalau ntar malam kita keluar? Mau, Bang. Cuman ngomong dulu sama Babe. Ya, urusan begitu mah ntar gue juga ngomong dah, gampang. Abang masih mau kerja nggak? Tuh tempat ayah kerja ada lowongan lagi tuh. Ya, gugah. Ntar gue dites lagi kayak dulu. Biarin dah, gue begini aja dah. Ya, abang masih mau jadi supir oplet terus, Bang? Ya kagak juga sih, Roh. Gue juga pengen kerja. Ya, tapi gue mesti kerja apaan? Kalau semuanya mesti dites. Kalau dites nulis, lu tau sendiri kan. Gue buta huruf. Dites ngomong gue sanggup. Abang kan bukannya buta huruf. Mungkin aja abang udah lupa. Abang belajar lagi deh. Abang bisa ambil kejar paket A. Ya, kagak ada, Roh, ah. Gue malu. Masa udah tua begini masih sekolah aja. Ngapain mesti malu, Bang? Belajar kan nggak perlu tua atau muda. Abang nyoba deh. Itu kan buat masa depan abang juga. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Udah lama pulang, Roh? Baru, Be. Babe mau ngopi? Enggak, ntar aja. Ambilin air putih aja ya. Capek, Be? Ya capek namanya orang kerja. Empok lu apa kabarnya? Baik juga sih. Ya, ini lagi repot. Besok kan si Dul pulang. Hebat tuh anak ya, bisa keluar negeri. Iya. Emang orang kalau sabar, Dra, Iya. ada aja rezeki. Iya, saya juga sabar banget. Sampai kayak gini saya masih narik oplet. Itu bagus namanya lu masih punya kerjaan, nggak nganggur. Iya. Minum dulu, Be. Iya, iya. Be, besok kan Bang Dul pulang. Iya, Babe udah tahu. Udah, Babe mau mandi dulu. Be, ntar malam Bang Mandra mau ngajak ayah nonton. Nonton? Ya pergi, emang siapa yang larang? Udah, Babe mau mandi ya. Iya, Be. Nggak sangka Babe lu asik juga. Kalau gitu gue pulang dulu ya. Gue pengen mandi, ntar gue balik lagi. Jadi Bang, saya nungguin di sini. Lu pamit dong, Babe lu. Be, Bang Mandra mau pulang. Iya, pulang. Gue pulang, lu mandi ya? Iya. Mandi. Ntar gue jemput, lu belum mandi lagi. Mandi, ntar juga mandi. Iya dah. Udah mandi. Ntar gue datang kemari belum mandi lagi. Yen tak pikir-pikir lan tak gagas nganti jroning ati, urip pisan ana donya. Don, buat apa daun pisang itu? Ini mau bikin kue pisang, Mas. Oh, tak kira buat apa. Eh, Tun. Mbok nanti malam jalan-jalan. Nah, tuh mau bantuin Nyak. Mau kemana sih? Ayo malam minggu darah muda, lihat suasana gitu loh. Oh, habis kebantuin aja ya. Ayo kemalaman dong. Ya kesian ya nggak ada yang bantuin. Apa aku nonton TV aja ya? Ya udah deh bantuinnya aja deh ya. Nanti malah ganggu. Enggak. Ya Hah? udah deh terserah deh. Yos. Awas, awas, awas. Lo, kurang ajar. Kurang. Aduh, jasa. Emang apa sih? Ya pelan-pelan gitu loh naik motor kok. Gua nggak sengaja, udah dah, pengen aman mah bakar aja di belakang. Gua makan dagingnya sini. Bakar-bakar ini sama situ tuh mahal ini. Wah, enak aja lu ngomong. Udah, hancurin kek. Hancurin bibirmu, hancurin. Oh. Ada lagi sih, Dra. Eh, Dra, kenapa sih lu kalau ketemu Mas Karyo pasti aja ribut. Kagak pernah akur lu sama dia. Dia yang berisik mula-mulain, saya disalahin. Dia aja yang runyam. Kok, nah, tolongin saya dong, kok. Ngomongin apaan? Saya kan menonton sama si Munaro, lah nggak megang duit. Kan gue udah kasih duit tadi. Ya, yang tadi buat beli bensin itu mah udah habis. Sekarang saya mau nonton lagi nih, kok. Ya, nah, saya udah janji nih kok sama dia. Ah, bodoh. Lu yang janji, gue yang mesti bayar. Enak aja lu. Ilah, Po, tolongin saya dong, Po. Kesian dong sama saya. Ya, bukan apa-apa. Kan malu saya kalau mereka udah jadi. Nanti kalau saya setoran, potong aja, Po, ya. Ya. Setoran? Kapan lu narik? Lu gak pernah narik aja setoran. Ya besok-besok pokoknya kalau saya narik, potong aja lu potong. Ya, Po. Ya. Ah, bodoh. Ah. Nah, Po, tolongin dong, Po. Ya. Dasar lu. Asik. Asik, asik, asik. Dek, dek, dek. Apa? Jangan lecek-lecek tuh. Kagak. Pokoknya rapi dah kerjaan sama. Ya, bikin kue ntar kan. Iya. Satu mandi dulu ya. Ada, nggak juga mau sholat dulu. Iya, Gun, Gun, Gun. Gua minta minyak wangi dikit. Minyak wangi dikit. Enggak, nggak bisa, Dek. Baik, bagus. Dek, jalannya sana dulu ya. Minyak Terus wangi. jangan malam-malam. Buruk banget, mau ngelancong, bau pengak begini. Yuk. Ya, lupa nih. Apa? Lah, yang tadi belum dikasih. Kasih. Ya, goceng. Ntar kalau si Munaro pengen makan baksonya nambah. Itu kan banyak, Rek. Ya, banyak juga ini ukuran 2 mangkok. Kalau dia pengen nambah, kurang. Ah, lu sih. Meres gue lo. Meres emang, Pok. Apaan sih peres? Santan. Halo sayang. Dah mama, aku baru pulang. Iya, banyak pekerjaan sih. Ngapain kamu ini semua baju dikeluarin? Aduh, besok pulang mah. Oh iya? Waduh, seneng dong kamu. Iya dong. Nih, nih, cocok nggak? Ya. Bagus. Bagus. Benar ya. Cocok. Celananya ini. Ayo temenin mama makan yuk. Ntar dulu mah, pilih baju dulu. Aduh, kalau sang kekasih pulang, mama bakalan kalah nih. Enggak dong. Ntar nyusul deh. Nah ya, temenin mama makan ya.